أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Öyledir de ki benim Rabbim insaf etmeyi emretmiştir. Ayrıca şunu emretmiştir ki her camide bütün teveccühlerinizi Allah'a doğru tutun. Din için, onun için halis tutarak onu çağırın. O sizi ilk defa sizi yarattı. Aynı şekilde siz öldükten sonra ona döneceksiniz. Bir taifeye o hidayet verdi ve bir taifeye sapıklık lazım oldu. Bunlar Allah-u Teala'yı terk ederek şeytanları dost tuttular ve onlar zannediyorlar ki onlar hidayeti bulmuşlardır. Ey insanoğulları, Ademoğulları, her camide kendi güzelliğinizi yani takva elbisesini giyin ve yiyin ve açın fakat haddi aşmayın. Allah-u Teala haddi aşanları sevmez. Bugün siz caminizin açılışını yapıyorsunuz. Allah-u Teala onu size lütfetti. Bunun yapımı bir zaman önce tamamlandıydı. Fakat şimdi resmi olarak şimdi bugün burada açılışı yapılmaktadır. Burada bir salon yapıldı. Fakat şimdi tam olarak cami yapılmıştır. Siz yaptınız onu. Çok güzel bir camidir. Güzel cami yapılmıştır ve bolluk bakımından da maşallah çok boldur. Allah-u Teala size bu hakkı, bu caminin hakkını vermeyi size nasip etsin. Ki onlar bu siz camiyi yaptınız. Bu cami yapanların hepsine Allah-u Teala lütfeylesin. Allah-u Teala dua ediyorum bu cami haliseten Allah-u Teala'nın rızası için siz onu yapmış olasınız. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğundan feyiz bulan olasınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim Allah-u Teala'nın rızası için cami yaptıysa Allah-u Teala cennette onun için aynı şekilde bir cami yapacak.
Allah Teala'nın rızası için yapılmış olan caminin işi cami yapıldıktan sonra bitmiyor. Allah Teala'nın rızasını insan o zaman onu elde eden olur ki Allah Teala'nın buyruklarına göre amel etsin. Onun ibadetin hakkını versin, hakkını. Kul hakkını veren olsun. Vefa ve ihlas ile dinini dünyadan üstün tutan olsun. Kendi biyetin hakkını veren olsun. Biz şanslıyız. Biz zamanın imamı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına inandık. Daima hatırımızda tutmamız lazım. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'a inanmak ve kendisinin biyetine girmek üzerimizde büyük bir sorumluluk taşıtmaktadır. Bizim görevimiz Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın biyetine girmek ile bitmiyor. Eskisinden daha fazla çoğalmış oluyor. Onun için biz mükafatlara varis olacağız ki Allah-u Teala onun sözünü Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'a söz verdiydi. Onun için sorumluluklarınızı her birimiz anlamalıyız onları. Bu camiyi zinde tutmak, dolu tutmak bizim görevimizdir. Aramızda sevgi ile kalmak, yaşamak bizim görevimizdir. Kardeşlik mesajını dünyaya yaymak bizim görevimizdir. İslamiyet'in güzel talimatını bu mesajı dünyaya vermek bizim görevimizdir. Durmadan dualarla kendi ıslahımıza dikkat etmek bizim görevimizdir. Kendi nesillerimizin ıslahını düşünmek bizim görevimizdir. Ancak o zaman biz caminin hakkını verebileceğiz. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bir seferinde şöyle buyurdu. Nerede İslamiyet'i tanıtmak isterseniz orada bir cami yapın. Şimdi bu caminin yapımıyla zahiri manada İslamiyet'in bu bölgede tanıtımı olmuş olacak. Bazı komşular geldiler bile ve güzel fikirlerini ileri sürdüler. Halbuki bugünlerde insanlar çokça geliyorlar ve kalabalık oluyor, gürültü oluyor. Fakat hemen burada bir komşu olan benimle görüştüler. Dediler ki biz mutluyuz. Siz bize komşu oldunuz. Ancak mutlaka komşularımıza bakmalıyız. Ve gereksiz gürültü ve hengame burada olmamalı. Ve yasanın çerçevesi içerisinde kalarak bütün işlerimizi yapmalıyız. Her neyse cami ile tanıtım komşular oldu onlara ve buradan yoldan geçenlere dahi tanıtım oldu ve bu tanıtım yolu açıldı. Bununla sizin tebliğ yollarınız dahi açılmış olacak. Onun için her Ahmedi İslamiyet'in talimatını örneğini olmalı ve olmalıdır da dünya belli bir farkı görmeli. Bu maddi toplumda öyle insanlar dahi vardır ki dünyada kalmalarına rağmen, dünya görevlerini yapmalarına rağmen dinlerini dünyadan üstün tutanlardır. Ve yaratanlarına güçlü ve ile alaka kuranlar vardır ve mahlukatın sempatisini duyanlar vardır ve mahlukatın işine dahi işlerini yapıyorlar. Dünya insanları bunu görüyorlar. Onlarda bir tecessüs doğuyor. Ve İslamiyet'in tebliğin yollarını açan da budur. Şimdi her Ahmedi eskisinden daha fazla İslamiyet'in talimatının fiili bir resmi olmalı. Bu ayetler, demin okuduğum ayet-i kerimeler, bunda da Allah-u Teala camiye bağlı olanların bazı sorumluluklarına Allah-u Teala dikkatimizi çekmiştir. İlk olarak Allah-u Teala buyurdu, insaf yapın ve insaf yapmak ile başka yerde Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala şöyle buyuruyor, hiçbir kavmin düşmanlığı bile sizi insaftan uzaklaştırmasın.
Şimdi bu üstün seviye, insafın bu üstün seviyesi başka bir zat hakkında asla bir insan kötü düşünemez, başkası hakkında ona zarar vermek bir yana, böyle bir insan fırsat arayacak. Ben nasıl diğer insanlara fayda verebilirim ve ben nasıl bu konuda rol oynayabilirim ve bu gibi haklar veren bir insan olursa şüphesiz çevre içinde güzel bir etki yaratmış oluyor ve bu güzel etki tebliğin yollarını açıyor. Onun için Allah-u Teala gerçek müminlere, camiye gelenlere ilk nasihat şu yaptı camiyle alakalı olarak: kul hakkını yapın, verin ve onun için en önemli şey insafı zinde tutmaktır. Şimdi Allah-u Teala yabancılara ve düşmanlara karşı dahi insaf etmeyi emrediyorsa, kendileri dostlarımıza karşı nasıl davranmamız lazım? Durum böyle olursa o zaman Allah-u Teala'nın sevgisi böyle insanlara hasıl oluyor. Bu gibi insanlar camiye Allah-u Teala'nın ibadeti için giriyorlar. Allah-u Teala onların ibadetini kabul ediyor. Ancak eğer onlardan birisi kendi evinde kendi karısına karşı iyi muamele yapmıyorsa, her zaman onu yerliyorsa ve alay ediyorsa onunla ve çocuklar ondan onu görüyorlar ve çocuklara bile dinden uzaklaştırmaya sebep oluyor böyle bir kimse. O zaman böyle bir kimsenin ne cemaat işleri ne de ibadetleri Allah-u Teala'nın katında kabul edilecek gibi değildir. Bu münafıklık yüzünden bir aldatma vardır ki insan başkasına vermiyor, kendi kendisine vermiş oluyor. Gerçek mümin odur ki içten ve dıştan insaf tutandır, insaf yapandır. Onun işi ve sözü içten ve dışta birbirinin aynısı olur. Bu kimselerdir ki gerçekten caminin hakkını verenlerdir. Çünkü onların kalpleri Allah-u Teala'nın korkusuyla doludur. Bu üstün seviyeyi elde etmek bizim görevimizdir. Yoksa yalnız cami yapmak ve buraya gelerek namaz kılmak çarçabuk sanki baştan yük indirecesine bunun bir anlamı yok. İnsan böyle bir seviyeye ulaşırsa o zaman kendisi Allah-u Teala katında masum bir çocuk gibidir. Onun sonu hayırlıdır. Çünkü o Allah-u Teala'nın hakkıyla çocukların hakkı dahi veriyor. Kulların hakkını dahi veriyor. Ve hiçbirisi nazlanmalı. Ben çok namaz kılan birisiyim. 5 vakit camiye geliyorum. Cemaat işlerini dahi yapıyorum. Bu yeterlidir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: her kim kulların hakkını vermiyorsa Allah-u Teala'nın hakkını dahi vermiyordur. Onun için biz yanlışlıkta kalmamalıyız. Gerçek abid ve camileri dolduran odur ki Allah-u Teala'nın korkusu kendisi içinde tutarak Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel eden olur. Sonra Allah-u Teala açık olarak buyurdu: eğer siz Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmezseniz, dininizi Allah-u Teala için halis tutarak kendi durumlarınızı doğru yolda tutmak için çaba sarf etmezseniz, tövbe ve istiğfara dikkat etmezseniz şeytan size üstün çıkacak. Onun için Allah-u Teala'nın önüne eğilerek tövbe ve istiğfara dikkat etmek lazım. Bugünkü bu maddiyatçı bu durumda özellikle buna çok dikkat etmemiz lazım. Ancak o zaman başarı elde edilecek. Ancak o zaman bir masum bir çocuk gibi Allah-u Teala'nın huzurunda bulunacağız.
Allah Müslümanların durumu yozlaşma yüzünden İslamiyet'in zevalı başladı. Onlar insafı ve ibadeti bir gösteriş haline getirdiler. Yahut onun hakkını vermediler. Ve daha sonra her şey zayi oldu. Güzel camiler tabii ki yaptılar şüphesiz. Ve yapıyorlar da. Ve Ahmedilerin camilerini düşürmek istiyorlar Pakistan'da özellikle ki bizim Ahmedilerin camilerin minareleri olmasın, mihrapları olmasın fakat İbadur Rahman Müslümanlarda doğmadı. Bunu iftihar sayıyorlar ki biz Ahmedilere zulüm ediyorlar. Yahut kendi düşüncelerine göre onları doğru yola çekmeye çalışıyorlar. Bunu yeterli görüyorlar. Her neyse eski zamanlarda bile bu zeval oldu. Şu bakımdan oldu. Camilerin güzelliği zahiriydi. Arada bir iyi insanlar dahi vardı fakat genel olarak zeval vardı. Her neyse bütün bu olacaktı da. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bize haber verdiydi. Fakat bu karanlık zamanından sonra bir aydınlık devri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle belli oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sevgilisine biz inandık, beyat etmeyi bize nasip oldu ona. Bu söz ile dinimi dünyadan üstün tutacağım. Ve Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına göre biz amel edeceğiz. O zaman söylediğim gibi çok kendi durumlarımıza dikkat etmeliyiz. Bu yabancıların camilerinden kendi camilerimizi korumalıyız. Onlar gibi olmasın bizim camilerimiz. Bu konuda Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Pek çabuk öyle bir zaman gelecek ki söz dışında İslamiyet'in bir şey baki kalmayacak. Ve kelimeler dışında Kur'an'dan baki bir şey kalmayacak. O günün insanların camileri dolu olacak fakat hidayet olmayacak orada. Onların ulemaları gök kubbesi altında en pis mahlukat olacaklardır. Fitneler onlardan çıkacak ve onlara dönecek. Ve biz bunu görüyoruz. Müslümanların camilerinde biz bunu görüyoruz. Bu durum, bugün biz gördüğümüz bu durum bizi uyarandır. Bunlarda fitneler dışında bir şey yoktur. Yalnız baskı varsa daha önce söylediğimiz şu ki cemaatin camilerinin minarelerini düşürelim. Bu cami demiyorlar. İbadet yeri diyorlar. Bunların minarelerini düşürün. Başka dine hizmet yoktur. İnsaf yoktur onlarda. Her neyse bu sözler, bu işler bize ders veriyor ki biz nasıl halis olarak camilerin ve kulların hakkını vermeliyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu ayetlerden birinci ayetin izahatını yaparak şöyle buyurdu. İslamiyet'in zahiri ve maddi şekilde bile zaaf gelmiştir. Eski şan ve şefkat, kuvvet İslami saltanatın içinde değildir. Din bakımından bile muhlisine lehuddin durumu onda öğretildiydi. Onun bir örneğini görmek mümkün değil. İçten bile İslamiyet'in durumu çok zayıflaşmıştır. Ve dış saldırganlar diyorlar ki İslamiyet'i yok etsinler. Onlara göre Müslüman köpeklerden ve domuzlardan daha beterdirler. Onların niyeti ve iradeleri budur ki İslamiyet'i yok etsinler. Ve Müslümanları helak etsinler. Şimdi Allah-u Teala'nın kitabı olmadan ve onun yardımının apaydın alametlerle bunlara karşı koymak mümkün değil ve bu gayle Allah-u Teala kendi eliyle bu cemaati oluşturmuştur. Böyle bir durumda Amirül Müminin diyor. Şimdi biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inananlardır ki kendi durumlarımızı biat hakkını yerine getirerek Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre
dürüst yapmazsak, doğru yapmazsak, kendi durumlarımızı daima gözlerimizin önünde bulundurmazsak, o zaman İslamiyet'in tekrar dirilişinin bu devrinde biyetin hakkını verilenler olmayacağız. Eğer bunu yapmazsak, biziz ancak İslamiyet'in kaybolmuş olan şanını tekrar getirmeliyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onun resmini çizmiştir. Çok tehlikeli bir durumdur. Dünya, biz görüyoruz. Dünyaya bunu anlatmalıyız. Ki siz İslamiyet'i ve Müslümanları küçük görüyorsunuz. Ve sizce bu hayvanlardan daha beterdirler. Fakat hatırınızda olsun bunlardır. Ki onların talimatına amel ile dünyanın bekası vardır. Onun için tam güvenlikle Allah-u Teala'nın lütuflarını onun önüne eğilerek, ondan lütuf isteyerek dünyana yol göstermeye görevini yapmalıyız. Bazı kimseler bana soruyorlar. Bir genç bana sordu. Nasıl biz bunlara karşı koyabiliriz? Onlar bizimle alay ediyorlar. Ben ona dedim ki güvenlik yarat ve yakin bul. Dünyanın bekası bugün elimizdedir. Çünkü biz Mesih-i Mevud ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek sevgilisine inananlarız. Dünyaya hayat vermek için Allah-u Teala onu gönderdi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği talimatı yaymak için Allah-u Teala onu gönderdi. Ve şimdi artık onunla bulaşmakla dünya ve ahiretimizi süslenebilir. Dünya insanlarına söyleyin. Siz bu dünyanın parlaklığı ve ilerlemeyle memnun olmayınız. Öldükten sonraki hayat ebedi hayattır. Ve orada eğer insan eli boş giderse o zaman Allah-u Teala öfkelenecek ve nasıl davranacak onu kendisi daha iyi bilir. Fakat bununla birlikte daima şunu dahi gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Biz dünya insanlarına bu detaylarla biz onları uyarırsak bizim kendi durumumuzu, sözümüzü ve işimizi bu talimata göre olmalı. Bizim ibadetlerimizin seviyesi yüksek olmalı. Ve kul hakkımızın seviyelerimizi yüksek olmalı. Her neyse. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sonra bu konuda daha fazla şöyle buyurdu. Müslümanların ve İslamiyet'in durumunu beyan ederek şu anda İslam ki onun adıdır İslam, onda fark olmuştur. Bütün kötü ahlaklar dolmuştur. Güzel ahlaklar bir yana ve muhlesine lahuddin içindeki ihlas var ya, gökyüzüne kadar kaldırılmıştır. Allah ile vefa, ihlas, sevgi ve Allah-u Teala'ya tevekkül yok olmuştur. Şimdi Allah-u Teala irade etti. Tekrar bunları yaratsın, zinde etsin. Onun için bizim şükür etmemiz lazım. İslamiyet'in bu düşük durumumuzu korumak için, ona zinde etmek için Allah-u Teala'nın gönderdiği zat ile biz ona bağlıyız. Onunla birlikteyiz. Gayrimüslimler ve İslamiyet'e muhalif olan kimseler İslamiyet'e saldırılarda bulundular ve bu yüce dini küçük gördüler. Bunda Müslümanların kendi elleri dahi vardı. Eğer Müslümanlar yozlaşmasaydılar böyle yabancılar İslamiyet'e saldırmazlardı. Ancak bugün biz varız. Biz Allah-u Teala'yı ile vefanın en yüksek seviyesine ulaşmalıyız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi. Biziz ki ihlas ve vefa ile Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etmeliyiz. Biziz ki her tarafta sevgi yaratmalıyız, yaymalıyız ve nefretleri yok etmeliyiz. Biziz ki Allah-u Teala'ya kamil tevekkül olmak lazım. Her işin yaratan Allah'tır. Ve İslam ancak şimdi dünyanın kamil ve üstün gelen dindir. Ve onun için biz
bütün yeteneklerimizi yere koymalıyız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Sultan-ı Nasir olmalıyız. Tam olarak yardımcısı olmalıyız. Bu Allah-u Teala'nın kaderidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği işler ve verdiği sözler Allah-u Teala kendisine inşallah onlar tamamlanacak. Bizler yardımcısı olalım bu konularda. Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edenler dahi olacağız. Eğer biz ilerlemezsek Allah-u Teala başka kimseleri Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımı için gönderecek. Fakat bu işler mutlaka olacak. Onun için biz kendi durumlarımızı gözetlemeliyiz. Her nerede zaaf varsa, eksiklik varsa onları uzaklaştırmaya çalışmalıyız. Hangi eksiklikler vardır onları uzaklaştıracağız. Bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu çağdır. Bunda gösteriş, kibir, bu kendisini üstün görmek, her şey kendisini zannetmek, kibir, bu rezil işler doğru ilerlemiştir. Fakat muhlisine lahuddin gibi iyi ameller, hasletler, vasıflar dünyadan kalkmıştır. Tevekkül yok olmuştur. Şimdi Allah-u Teala iradesidir ki bunlar tekrar bunların tohumu atılsın. Dedi ki şimdi bu kötülükler çoğalmıştır ve iyilikler yok olmuştur. Fakat Allah-u Teala kendi kullarına çok mihribandır. Kulları zayi etmek istemez. O irade etti ki iyilikler çoğalsınlar ve kötülükler yok olsunlar. Onun için aramızdan her birimiz kendimizi muhasebe etmeliyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu işini tamamlamak için biz kendi rolümüzü yapıyor muyuz? Kötülüklerin sona edilmesi için tam olarak çaba sarf ediyor muyuz? İyilikleri benimsemek için tam olarak çaba var mı? Çabamız. İbadetlerin en yüksek seviyesine ulaşmaya biz tam olarak çaba sarf ediyor muyuz? İyilik yapmayı bile Allah-u Teala'nın lütfuyla nasip oluyor. Eğer Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmek için tam olarak çaba sarf etmiyorsak o ibadetten elde ediliyor. Böyle bir ibadet ki haliseten Allah-u Teala'nın rızası uğruna olsun. Yani yalnız kendi isteklerimizin tamamlanması için olmasın. O zaman bizim çabalarımız eğer böyle değil ise o zaman bizim çabalarımız faydasızdır. Eğer ya bunları elde etmenin isteği bile boştur. Onun için çok derin bir şekilde muhasebe etmemiz lazım. Çok fazla istiğfar eylememiz lazım. Kendi amellerimizi durmadan Allah-u Teala'nın rızasına göre yapma gereklidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ameller için ihlas gereklidir. Buyurdu Allah-u Teala muhlisine lahuddin. Bu ihlas öyle kimselerde olur ki onlar ebdal olurlar. İyi insanlar. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki unutmayınız. Her kim Allah için olursa Allah da onun olur. Bu sırdır ki onu benimsememiz lazım. Biz kendimiz Allah-u Teala'nın hakkını vermiyoruz ve diyoruz ki Allah-u Teala bizim dualarımızı kabul etmiyor. Bazı kimselerin şikayeti olur. Muhasebe edin. Bakın nereye kadar biz Allah-u Teala'nın hakkını verdik. Allah-u Teala o kadar mihribandır. Bizim birçok hatalarımıza rağmen bize lütfetmeye devam eder. Onun için bunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Nasıl biz Allah-u Teala'nın hakkını vermeliyiz. Ve Allah-u Teala'nın en büyük hakkı şudur ki onun ibadetin hakkını verelim. Cami biz yaptık. Onun hakkını vermemiz lazım. Halis olarak Allah-u Teala'nın ibadeti için camiye gelelim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buna dikkatimizi çekerek şöyle buyuruyor. Allah-u Teala diyor ki ben ibadet için insanları ve cinleri ve insanları yarattım. Bu ibadet
Allah-u Teala'nın önünde daimi huzur ile onun önünde durmak. Bu kişisel sevgi olmadan mümkün değil ve kişisel sevgiden murad Halik ve mahlukun iki sevgisi vardır ki kıvılcım gibi insanın içinden kalkar. Şeriatın zaaflarını yok etsin ve her ikisi birleşerek manevi vücuda sahip olsun. Daimi teveccüh ile, mustakil teveccüh ile namazlarımızı korumalıyız. Ve bu ne zaman olacak? Ne zaman ki Allah ile sevgimiz olursa. Öyle kişisel sevgimiz olursa ki başka birisiyle o olmazsa. Ancak o zaman Allah-u Teala'nın sevgisi ve Allah'ın sevgisi ve insanın kulline Allah ile sevgisi öyle bir durum yaratıyor ki inkılap yaratabiliyor. Bazı kimseler küçük duadan sonra yoruluyorlar. Ya duanın felsefesini öğrenmek istiyorlar. Allah-u Teala ile alaka kurmakla oluyor. Onlar bu konuda düşünmelidirler. Yalnız gerek anında Allah-u Teala'nın kapısına gitmeyiniz. Allah-u Teala ile kişisel sevgi yaratın. Ancak o zaman Allah-u Teala öyle kulu seviyor. Ve onun için gereklidir ki Allah-u Teala ve onun Resulünün buyruklarını tam olarak itaat edelim. Allah-u Teala'nın Resulünü dahi sevmemiz gereklidir ve sevgiyle itaat edelim. O zaman Allah-u Teala'nın sevgisi belli oluyor. Bu her iki sevgi birleşirse o zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi Allah-u Teala'nın yağmuru yağıyor ki insan onu düşünemez bile. Hz. Akdes Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. İnsan fitreten Allah için yaratılmıştır. Allah-u Teala buyurdu ki ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Onun için Allah-u Teala onun fitretinde kendisi için mutlaka bir şeyler koymuştur. Ve gizliden gizli sebeplerle onu kendisi için yaratmıştır. Bundan öğreniliyor ki Allah-u Teala sizin doğumunuzun asıl gayesi şu yapmıştır ki Allah-u Teala'nın ibadetini yapın. Ancak bazı insanlar bu asıl gayeyi unutarak hayvanlar gibi yalnız yemek ve uyumak diye düşünüyorlar. Onlar Allah-u Teala'nın lütfundan uzaklaşıyorlar. Ve Allah-u Teala'nın sorumluluğu onlar için kalmıyor. Sorumluluk hayatı budur ki ve ma halaktul cinna vel insa illa liyabudun. Buna inanarak hayatın yönünü değiştirsin. Yani tam olarak buna amel etsin, buna göre. İbadeti kendi isteği haline getirsin. Ölüme kimse güvenemez. Siz bunu anlayınız. Sizi yaratmakla Allah-u Teala'nın gayesi şudur ki siz onun ibadetini yapın ve onun için olun. Dünya sizin gayeniz olmasın. Ben onun için sık sık bu konuyu beyan ediyorum. Ki bence bu bir sözdür. Ki onun için insan geldi. Ve budur ki insan bundan uzaktır. Ben istemiyorum. Siz dünya işlerini terk edin. Çocuklardan ayrı olarak bir yabana gidin, orada yaşayın. İslam bunu istemiyor. İş yapın. Dünya çocuklarının, karılarınızın hakkını da verin. İslamiyet bunu öğretiyor. Ve rahbaniyet İslamiyet'in isteği değil. İslam insaniyeti hazır ve yetenekli, hazır yapmak istiyor. Onun için ben diyorum ki siz işinizi yapın. Hadiste vardır. Her kimin yanında tarla olursa ve tereddüt etmezse o Allah-u Teala ona soracak. Bundan murada birisi bu olursa ki dünya işlerinden ayrılsın. O hata yapıyor. Hayır. Asıl şudur ki bütün bu işler sizin yaptığınız bunda bakın ki Allah-u Teala'nın rızası maksud olsun ve onun iradesinin dışına çıkarak kendi hislerinizi üstün tutmayınız. Gayelerinizi.
çok dikkat etmeye şayandır Emirül Muminin. Mesih Muhammed Aleyhisselam bunu çok bir şekilde beyan ediyor. Ben sık sık buna dikkatinizi çekiyorum. Bunu unutmayınız. Sizin asıl hayat gayeniz nedir? Eğer biz Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın biyetine iddiada bulunarak hayatımızın gayesini unutuyorsak bizim biyetimiz faydasızdır. Bizim kelimelerimiz boştur. Onun için her Ahmedi Ahmedi'nin çok dikkat etmesi lazım. Düşünün ve muhasebe edin ve bakın. Bütün günde kaç dakika Allah-u Teala'nın ibadetine veriyorsunuz? Birkaç dakikalık namaz kılarak o da bir kısmını anlayarak ve bir kısmını anlamayarak biz hayatımızın gayesine ulaşabilir miyiz? Allah-u Teala bize dünya işlerindeleri bize yasak etmiyor. Gerçek müminden kendi işinde ticaretlerinde tarlasında en yüksek seviyeye ulaşmayı bekliyor. Fakat ayrıca beyan ediyor ki bu dünya işleriyle kendi doğuş gayenizi unutmamalısınız. Kendi namazlarınızı korumalısınız. Cami yaptınız. Onun zahiri güzelliğine ile iftihar etmeyin. Onun asıl güzelliği gerçek ibadetle edenlerle oluşuyor. Ona bakın. Takvayı benimseyin. Ve takvanın üstün seviyesine ulaşmaya çalışın. Bu olursa o zaman siz gerçek ibadet edenler olarak kabul edilirsiniz. Ve Allah-u Teala buyurdu ki gerçek ibadet edenlerin görevidir ki zahiri ve iç temizliğe dahi dikkat etsinler. Onun için namaz kılanlara emretti. Elbiselerinizi temiz tutun ve her namazdan önce abdest alın. Çünkü zahiri temizliğin içte dahi etkisi olur. Abdest ile insan tazelenir ve namaza gerçek dikkati olur. Sonra namazın buyruğuyla birlikte şu dahi vardır. Yemek yiyin için fakat israf etmeyin. Bunun bir anlamı genel olarak yemek olarak alınıyor. Bir mümin yemekte israf etmez. Bu israf etmemesiyle onun sağlığı dahi yerinde kalıyor ve ibadeti dahi güzel bir şekilde oluyor. İkincisi şu dahi anlamı vardır. Gerçek hayatın gayesi yemek içmek ve uyumak değil. Allah-u Teala hayvanların bu özelliğini beyan etmiştir. Ve demin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasını ben okudum. Bunda aynı şey açıklamıştır. Bu hayvanların işidir. Ve bunu daha fazla açarsanız şu dahi murattır ki yalnız dünyadaki işlerine ve isteklerine girmeyin. Ona dalmayın. Kendi yaratılış gayesini düşünün. Gerçek ibadet eden dünya işlerini yapıyor dahi. Fakat o kadar fazla ona dalmaz ki düşünmesin ki namaz vakti olmuştur şimdi. Ve ben namaz dahi kılmalıyım. Çünkü namazın vakitlerinde hemen düşünmemiz lazım. Şimdi benim dünya işlerinin zamanı bitti ve ben Allah-u Teala'nın huzuruna hazır olmalıyım. Ve namaz Allah-u Teala'nın hakkını vererek kılmalıyım. Çarçabuk kılalım öyle değil. Süsleyerek onu kılmalıyım. Zahiri temizliğiyle birlikte kalbimi bile takva zinetiyle doldurmalıyım. Allah-u Teala der ki şüphesiz siz yemeğe sizin izniniz var. Pak ve tayyib sizin için yapılmıştır ve helaldir. İşlerinizde bile yapabilirsiniz. İzin var. Fakat eğer bunlar sizi Allah-u Teala'nın ibadetine mani olursa camiye gitmek ve ibadeti size unuturlarsa bu israftır. Ve Allah-u Teala israfı sevmez. İnsanlar derler ki bu nedir? 5 vakit namaz farz etti. Bugünkü çağda bu pek zordur. Kamlar, işlerden nasıl fırsat bulalım? Ki 5 vakit namaz kılsın. Allah-u Teala der ki
Bu zor değildir. Sizin yalnız dünya işlerini düşünmek ve Allah-u Teala unutmak israftır. Ve bu israf yavaş yavaş sizi Allah'tan uzak götürecek. Allah-u Teala'nın sevmeyişinin mini insan yaparsa o zaman insanın hiçbir yeri kalmıyor. Ne kadar derse desin ben Müslümanım, ben Ahmediyim, ben zamanın imamını kabul ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruğuna göre ben ona biat ettim. Fakat onun ameli onu Allah-u Teala'nın sevmeyişine hamil tutuyor. Allah-u Teala çok dengeli talimat vermiştir. Dünyayı kazanın fakat dini dahi daima gözlerinizin önünde bulundurun. Onda israf yapmayın. Ve gerçek mümin odur ki dinini dünyadan üstün tutsun. Ve bir insan gerçek manada dinini dünyadan üstün tutarsa o zaman Allah-u Teala kendisi için rızkın yeni yollarını açıyor. Ve onun işine bereket veriyor Allah. Onun için her kim Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederse ve kendi hayatını Allah-u Teala'nın buyruklarına göre geçirirse hayatını ibadetlerinin en üstün seviyesine ulaşmaya çalışırsa ona Allah-u Teala'nın lütfuyla dünyanın ihtiyaçları dahi nasip oluyor. Evet, dünyanın hırsları çoğalıyor tabii ki ve eğer çoğalırsa bu öyle bir ateştir ki hiçbir zaman sönmez. Eğer insan dinden yana olursa bu dünya isteklerinin ateşi kendisi içinde doğmuyor. Çünkü bu ateş öyledir ki asla sönmez. Ve insan bunda yanıp kül olur ve ahirette bir şey elde etmez. Asıl hayat gerçek hayatıdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah-u Teala'nın camilerini dolduran onlardır ki Allah ve ahiret gününe inanlardır onlar. Onun için bizim o iman edenlerden olmalıyız. Ki camileri doldurandır onlar. Ve camileri dolduranların alameti budur ki onlar bir namazdan ikinci namaza kadar bekliyor. Ne zaman olsun ve biz de namaz için gidelim. Bu gayedir. Caminin yapılışının. Onu doldurmalıyız ve nasıl doldurmalıyız? Şimdi bu camiyi yaptıktan sonra burada oturanların, yaşayanların görevidir. Bunu doldursunlar ve bu yoldur. Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbetmenin yolu budur. Kendimizin ıslahı yapmamızın yolu da budur ve nesillerimizi Allah-u Teala ile bağlamanın yolu da budur. Yoksa bu dünyanın parlayışı, bu çağın bizim nesillerimizi dininden dünyaya kadar götürecek. Uzak götürecek. Çocukluğundan beri dinin önemini onlara anlatmalıyız. Bu anne baba her ikisinin görevidir. Onunla birlikte şunu dahi hatırınızda tutun. Caminin yapılışıyla daha önce de söylediğim gibi şimdi açılışıyla cemaatin daha fazla tanımı olacak. Mescid ve İslamiyet'in tanımı olacak ve tebliğ yolları açılacak ve yeni yollar açılacak. Yeni irtibatlar olacak. Bunlardan istifade ederek İslam ve Ahmediyet'in mesajını vermek her Ahmedi'nin görevidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Şu anda bizim cemaatimiz camileri önemlidir. O Allah'ın evi olur. Her şehirde ve kasabada bizim camimiz olursa anlayınız ki cemaatin ilerlemenin temeli atılmış oldu. Fakat şart budur ki caminin yapılışında niyet ihlaslı olmalı. Yalnız Allah için yapılmalı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi cami ile cemaatin ilerlemenin temeli atılmış oldu. Eğer buranın Ahmedilerin çabaları ihlas ile olursa ibadetlerin yüksek seviyesi olursa inşallah Teala o zaman cemaatin ilerlemesi olacak.
onun temeli atılmış oldu bugün. Onun için ibadetlerimizin seviyesini, ihlasın seviyesini yüksek tutun. Nesillerimize dahi ibadetin önemini onlara da anlatın. Onlara muntakil etmeye devam edin. O zaman bu maddi dünyada dahi biz inkılabın yaratıldığını göreceğiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki caminin asıl güzelliği binalarla değildir, namaz kılanlarladır ki onlar ihlas ile namaz kılarlar. Allah-u Teala hepimize güç versin ki ihlas ile namaz kılanlar olalım ve bu camiyi abad edenler olalım. Allah-u Teala bizim dualarımızı, ibadetlerimizi dahi kabul buyursun. Amin. तो समझो कि जमात की तरक्की की बुनियाद पड़ गई। लेकिन शर्त यह है कि क़याम मस्जिद में फरमाया, शर्त यह है कि क़याम मस्जिद में नीयत बाखलास हो, महज लिल्लाह उसे किया जावे। बस जैसा कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, मस्जिद से जमात की तरक्की की बुनियाद पड़ गई। अगर यहाँ के अहमदियों की कोशिशें इखलास से होंगी, इबादतों के मयार होंगे, तो इंशाअल्लाह जमात की तरक्की की यहाँ भी समझेंगे बुनियाद पड़ गई है। अब बस अपनी इबादतों और इखलास के मयार बढ़ाते चले जाएं, अपनी नस्लों में भी इस इखलास और दुआ की अहमियत और इबादत की अहमियत को मुंतकिल करते चले जाएं। तो इस मादी दुनिया के दिलदादों में भी हमें इनकलाब पैदा होता देखेंगे। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मस्जिदों की असल ज़ीनत इमारतों के साथ नहीं है, बल्कि उन नमाजियों के साथ है जो इखलास के साथ नमाज़ पढ़ते हैं। अल्लाह ताला सबको तौफीक दे कि वो इखलास के साथ नमाज़ें पढ़ने वाले हों और इस मस्जिद को आबाद करने वाले हों। अल्लाह ताला हमारी दुआओं और इबादतों को भी कबूल फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر